Soka dziko lapansi ndi nyanja akuti Satana adasikira kwa inu. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate komanso chiyanjano cha Mzimu Woyera zikhale nanu abale. La Mulungu la 4 munyengo ya pachaka ndipo tikunena kuti soka dziko lapansi ndi nyanja pakuti Satana adasikira kwa inu. Mawu athu akuchokera pa Deuteronomy chapter cha 18 ndi verse 15 mpaka na 20, ndipo salimo yathu kuchokera pa salimo 95. Lero mukadamvera mawu ake musaumise mitima yanu. Mawu achiwiri akuchokera mkata oyamba ya Paulo Woyera kwa Akorinto chapter 7 ndi verse 32 mpaka ndi verse 35, ndipo uthenga wabwino ndi monga adalembera Marko Woyera chapter cha 1 ndi verse 21b mpaka ndi ya 28. Deuteronomy 18:15 mpaka na 20. Mose adauza anthu ake kuti chauta azakutumizirani mneneri wonga ine ochokera kwa inu amene, ndipo musayenera kumumvera iyeyo. Pa tsiku lija mudasonkhana pa phiri la Horebu mudapempha kuti tisamvenso chauta Mulungu wathu akulankhula, ngakhale kuonanso moto waukulu choterewu kuti tingafe. Apo chauta adandiuza kuti zonse zimene apemphazi anena mwa nzeru. Ndizawatumizira mneneri wonga iwe wochokera kwa iwo omwe. Ndizamuuza zoti anene, ndipo iyeyo azauza anthu zonse zimene ndizawalamule. Mneneriyo akalankhula m'dzina langa, ine ndizalanga aliyense wosamvera mawu angawo. Koma mneneri wina aliyense woyesa kulankhula m'dzina langa, ine osamulamula kuti atero aphedwe. Ndipo ayeneranso kuphedwa mneneri wina aliyense wolankhula m'dzina la milungu ina. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri, mawu ankata oyamba ya Paulo Woyera kwa Akorinto chapter cha 7 ndi verse 32 mpaka ndi verse 35. Abale, ndifuna kuti pasakhale zokudesani nkhawa. Munthu osakwatira amangotekeseka ndi za Ambuye, kuganiza za mmene angakondweresera Ambuye. Koma munthu wokwatira amatekeseka ndi zapansi pano, kuganiza za mmene angakondweresere mkazi wake, ndipo motero amagwira njakata. Mkazi osakwatiwa kapena namwali amangotekeseka ndi za Ambuye, popeza amafuna kuti thupi lake ndi mzimu wake omwe zikhale zoperekedwa kwa Ambuye. Koma mkazi wokwatiwa amatekeseka ndi zapansi pano, kuganiza za mmene angakondweresere mwamuna wake. Ndili kunena zimenezi kufuna kuti ndikuthandizeni, osati kuti ndikuletseni ufulu wanu ayi. Makamaka ndikufuna kuti muchite zonse moyenerera, ndipo kuti muzipereke kwathunthu potumikira Ambuye. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mthenga wabwino monga adalembera Marko Woyera, Marko mutu wa 1 ndi 21b mpaka ndi 28. Yesu adapita ku Kafarnawo, ndipo litafika tsiku la Sabata analowa m'nyumba ya mapemphero nayamba kuphunzitsa. Anthu anadabwa ndi maphunzitsidwe ake, chifukwa pophunzitsa anali kusiyana ndi aphunzitsa malamulo a Mose, popeza kuti iye ankaphunzitsa ndi ulamuliro. M'nyumbamo mudalowa munthu wina wogwidwa ndi mzimu wonyansa. Analankhula mokuwa kuti, kodi takuputani chani inu Yesu wa ku Nazareti? Kodi mwadzatiwononga? Ndakuziwani, ndinu woyera uja ochokera kwa Mulungu. Koma Yesu adazuzula mzimu wonyansa ukuti, khala chete, tuluka mwa munthuyu. Apo mzimu wonyansa uja unamgwediza kwa mphamvu, ndipo udakuwa kwambiri ndi kutuluka mwa iye. Anthu onse anadabwa kwambiri mpaka kumafunsana kuti zimene zili zotani. Amene watu ndi maphunzitso atsopano, ngakhale mizimu yonyansa yomwe akuyilamula ndi mphamvu ndipo ikumumveradi. Pamenepo mbiri yake idawanda ponseponse ku dera lonse la ku Galileya. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu.
soka dziko lapansi ndi nyanja, pakuti Satana adasikira kwa inu. Mukatenga Chivumbulutso 12 ndi 12 amanena kuti soka ku dziko lapansi ndi nyanja, pakuti Satana adasikira kwa inu. Ndipo amapitiriza kuti sikuti wangosikira mdziko ali bwinobwino, koma amanena kuti ali wokwiya, ali okalipa kwambiri. Chifukwa chani? Chifukwa chani Satana akubwera ali okalipa kwambiri? Akuti chifukwa akudziwa kuti nthawi yake yatha. Inuyo munthu amene ali ndi mphamvu, anali ndi mphamvu, akamaona kuti mphamvu zake zija zikutha, mphamvu zake zija zikupita, apa ndikulandidwa nthawi imene ndinapasidwa, ndiye amalusa, amapanga zinthu mwaukali, amakwiya, mwakuti ngati we umuyandikira susamala, chimachitika nchani? Usagana naye, unka naye, apanga maferano ndiwe. Mukayiwerenga nkhani pa Chivumbulutso 12 muona kuti kunali nkhondo yayikulu kumwamba pakati pa angelo a Diabulosi ndi angelo a Mulungu. Nkhondo yopsa ngati nkhondo chimene kuti nkhondo ya Halamagedoni. Anamuthira nkhondo koopsa, anamukanthamula, ndipo mdierekezi anapasidwa judo ndi kukagwera pansi, ali pansi. Sanaphedwe, anangogwesedwa kuchokera kumwamba, kusonyeza kuti alibenso ulamuliro uliwonse, komano kwagwera iyeko. Kwagwera iyeko ndi kumene kuli nkhawa zathu. Kodi kwagwera iyeko zikatha kubwanji? Wagwera dziko lapansi, wagwera malo amene kuli anthu, chitachitike ndi chani? Mwandithamangisa, oho, ndikukhawulisani tsopano. Simwandithamangisira pansi pano, muonano zimene ndapange. Anthu anuwa sindiyasiyasiya, ndithana nawo. Pamene pakuwera kuti soka amene muli pansi, amene muli pa nyanja, chifukwa Satanayo wagwera kumeneko. Ndafuna mawu amenewa atithandize inu ndi ine kusinkhasinkha mmene Satana watengera malo pakati pathu. Satana ndi waboza, ndipo pamene pali Satana pamakhala maboza. Pamene pali Satana pamakhala kunama. Ndiye muone mmene anthu masiku ano sakondera choona. Anthu sakonda choona. Ngakhale zinthu zimene zizona kuti munthu sanenere kunama, kakang'ono kamene anthu afuna akapangire boza. Sitikufunanso kukhala ndi chilungamo. Zimene Mulungu akunena m'mawu oyambaja zitipase mantha akulu. Akukamba za aneneri ake amene iye mwini watuma kuti afalitse ufumu wake. Koma mmene akuyankhulira zikuonesa kuti akuzindikira kuti omwewo amene ndatumawa m'dzina langa pakabuka magulu atatu. Pakabuka magulu atatu, ena onena zomwe ndatuma, ena akasintha nkumakanena zimene Satana watuma, ena azikangonena kuti ndatuma ndine, akunena za mmutu mwawo. Inyo zili ngati mmene zimapangikira ndi ma MP kuti kukhala MP wadera amene timatenga kuti anthu amutuma kuti akawanenere ku parliament. Timaziwa kuti kuli ena amene amakanena zimene anthu atumadi, koma timaziwa kuti kuli ena amene amakayankhula osati kuyimirira anthu akwawayi, koma ngakhale maganizo oyipa akuchipani chawo ndi amene iwo amayikira kumbuyo. Anthu akwawaja kumafuna zina, koma chipani chawo ngati chili maganizo ngakhale ali oyipa, iwo amasapotera chimene chija. Ndiye kuli ena aja amene amanama kuti anthu akwathu andituma, akunena za mmutu, akunena zimene zili mmutu mwawo.
tikuyenera kukhala anthu odandaula ifeyo, chifukwa ndife dziko limene limakhulupirira Mulungu, dziko la Malawi. Ndipo ndife dziko limene timalemekeza atumiki ake a Mulungu. Timalemekeza chifukwa chona kuti kumbuyo kwawoko timaonako Mulungu. Tikangomona mneneri, tikangomona mprofeti wake wa Mulungu, ife sitimakayikanso. Akangoti uthenga undatenga kwa Mulungu, Mulungu andituma. Akangomanga chinthu chokhala ngati chalichi kachisi wa Mulungu, ife sitivutayi. Ndipo sitifunsa mafunso ambiri chifukwa timaziwa kuti Mulungu amayankhula kudzera mwa aneneri. Ndipo timaziwa kuti ife tikuyenera kumvera. Ndi zimene mawu akunena kuti ndizakutumizirani mneneri ochokera pakati panu, ndipo inuyo mukuyenera kuti mumumvere. Zimenezo zimene ife timapanga. Akuti ngakhala Israeli amene anakana kuti ayi sitifunanso kuti Mulungu azitiyankhula straight, tifuna azizera mwa aneneri. Chinali ngati chinthu chimene anthu ndi Mulungu agwirizana kuti kuyambira lero kupita msogolomo sitimayankhulana straight, tizera mwa anthu, mwa aneneri ochokera pakati pathu. Ndipo Mulungu mawu akunena kuti Mose ukawuza anthu aja chiganizo apangacho, apanga chiganizo cha nzeru. Apanga chiganizo cha nzeru chona kuti azizera mwa amene ine nditasankhe pakati pawo. Koma lero tikamamva kuchokera kwa Mulungu kuti kupezeka ena amene atazibwera ngati kuti atumidwa ndi Mulungu koma atatumidwa ndi Satana, ife chimene chikuyenera kumatipangisa mantha. Tikamamva kwa Mulungu kuti kubwera aneneri ena amene azibwera ngati Mulungu anandituma koma akungonena za mmutu mwawo, chimenecho chikuyenera kutipangisa mantha, chikuyenera kutiopsa. Chifukwa inu ndine tikuyenera kuziwa kuti kukhulupirira kuti timakhulupirira Mulungu ndi kwakukulu, moti pakati pa pakala wina wacho onama ife timakhumudwa. Chifukwa chani Satana akupanga zimenezi? Kuti malo moti iyeyo asankhe aneneri ake oti azinena za iye ngati afuna kuti azitiyankhula, koma akulowerera nkumagwiritsa ntchito aneneri a Mulungu. Chifukwa chani? Musayiwale, Satana ndi mwini boza. Ndipo akamapanga zinthu, akamapanga boza lakero, amafuna kuti alipange mwana kuti alipange bwino, kuti olimvera azikhulupirira kuti uyu akunena zoona. Ndiye amagwiritsanso ntchito anthu amene mukaona ndi atanyamula uthenga uja, iniyo musakayikire, iniyo mukhale ndi chikhulupiriro, iniyo muzitenge. Pamenepo mpamene tili pa chiopsezo abale, kuti ngati anthu amene tazolowera kuti timalandira uthenga kuzera mwa anthu anzathu amene ali aneneri ake a Mulungu, lero Satana azipita azikagwira pakati pa iwo omwe aja ena ake ndi kuwatuma iyeyo mwamuna kuti akapereke uthenga umene Mulungu akuwatuma. Satana walowera mu mpingo, ndipo ichi abale tisachikane. Satana walowera m'mipingo mwathu. Satana wayamba kulowa mwa aneneri a Mulungu ndi kuwasandutsa ake aneneri ena, si onse ayi. Tili pa mavuto. Kodi tizatha bwanji kusiyanisa kuti uyu akufuna kuti atisocherese? Mulungu akutiuza kuti mtumiki wanga ndi uyu, akukutengerani kukenani. Ife hayi tendisate. Ife hayi tathokoza Ambuye ndikumayimbira m'manja ife pambuyo pa. Ulendo uja uli njira Satana ndikuntengapo neneri uja. Nkati mwanjira momwe muja nkunsintha nsewu ndikumalowera nafe kwina kwake. Ife kudabwa kukenani sitikufika. Akhristu tizazindikira mochedwa kuti Satana wapachiza anthu ake mu mpingo mwathu. Akakwanamo akayima m'makona monse moyenerera, azayambano kutipotozera mpingo, kutipotozera mabanja athu, kupotoza zinthu zathu. Walowerera m'mabanja ndipo mabanja aja angopotoka mosaoneka bwino. Nzosoweka zija zimene akunena pa 1 Yohane 4 ndi 1 kuti inu okondedwa
musamangokhulupirira maganizo aliwonse, koma muziwayesa maganizo kuti muone ngati ali ochokeradi kwa Mulungu. Paja aneneri ambiri onama awanda ponseponse. Akutero tumawu Satana wayanga ponseponse kuzera mwa aneneri ake. Iniyo taoneni mipingo imene yabuka nziko muno, taoneni aneneri amene abuka nziko muno, aneneri amene abuka mu Africa. Ndeta Satani mbiri zawo mmene zikumaphulikira, amapanga chakuti zoopsa ngatizo, koma akubwera atavala majekete au uneneri, akubwera atavala mikanjo ya uprofeti. Koma ano Mulungu akunena kuti ndizatumiza aneneri anga amene alidi ndi chikhalidwe changati cha Mose, aneneri amene azanenadi zochokera kwa Mulungu. Samazangophunzitsa nzeru za anthu chabe ayi, kapena zimene atenga kwa Satana. Akuti atitumizira aneneri eni. Komano akuzindikirabe Mulungu kuti olo akawatumiza oonawo, Satana amanyengerera anthu kuti asawalabadire, asakhulupirire ndipo asawamvere. Pajatu Bible limanena kuti ngakhale kuwala kunaza dziko lapansi, anthu anakonda mdima. Satana anapangisa anthu kuti akonde mdima. Satana anapangisa anthu kuti ankane mbuye wawo yemwe mpachikeni. Ndiye akunena kuti mneneri amene azachita kumuuza zoti azanene, ndipo aliyense omumvera Mulungu azamudalitsa. Akuti ndi mulandu pamaso pa Mulungu kusamumvera mneneri amene wayankhula ndithu uthenga ochokera kwa Mulungu. Komanso akupereka chenjezo kwa aneneri onyengawa kuti azawalanga. Choncho tibwera ndi nyimbo ija imene timayimba chakuti kodi nditume ndani, ndilipo ine munditume, kale ndatuma apostoli lero atumike ndani. Nyimbo chimene chimene kuti ankhondo a Satana ngambiri, ankhondo a demoni ngambiri, lero ineyo ankhondo anga ndani. Kukusoweka anthu amene akhale aneneri odalirika, amene Satana sangazapeze njira yowalowa mosavuta. Mawu achiwiri akupereka yankho ku nkhani imeneyi. Ngati tikufuna aneneri amene tiadalire kuti awa ndi a Mulungu, tikuyenera tipeze anthu amene ngozipereka 100% kwa Mulungu, anthu amene samva kukokeka kwa malo ena awiri. Tikuyenera kupeza anthu amene sakumva kukokeka kuna kuti ukakundiyitana. Akunena kuti inde anthu ambanja atakukhala aneneri a Mulungu, koma chokhacho choti ali ndi udindo okondweretsa amunawo, ali ndi udindo okondweretsa akazawo, nkosavuta kuti Satana atha kuzera mwa nzawoyo nkuwagwira. Satana atha kugwiritsa ntchito winayo ndi chikondi chonama kuti awononge mtundu wa anthu. Adamu zinamuchitikira. Satana anamugwira Adamu kuzera mwa mkazi wake Eva. Samsoni zinamchitikira zangati zomwezo. Ndiye akunena kuti apezeke anthu osakwatira, koma sikuti angokhala osakwatira iyayi, koma akhale anthu amene akumvesa cholinga chosakwatiriracho, azipereke kwathunthu kwa Mulungu. Akamakhala aziganiza za Mulungu, akamalota azilota za Mulungu. Amenewa ndi amene angapulumutse anthu kumaboza ndi zinyengo za Satana. Koma lerotu ngakhale aneneri ake a Mulungu osakwatira afe, ndife azi. Lero atumiki a Mulungu fe tanguti be sife otentha, sife ozizira. Chivumbulutso 3:13 akunena kuti musankhe, muchangamuke.
mwakuti satanayo akumakhala mwamtendere pakati pathu chifukwa kuti aneneri amene tilipofe ndife ongopangabe, sife otentha, sife ozizira. Satana sakututumuka chilichonse olwatationa ifeyo, ali ngati mphunzitsi wofoka amene ngakhale ana asukulu atamuona kuti akubwerapo iwo akupanga zoyipa satekeseka naye. Ifenso sitikufuna kuti tingwedize Satana, tifuna tizingomusisita basi kuopa kuti tizangotokosola zosakhala izo. Poteropo tikumpasa mpata woyanga mmene yangire. Tikamazazindikira kuti wakwana ziko lathu lonseli mbuyo mwa alendo. Tikamazazindikira kuti wakwana mumpiko mwathu monse mbuyo mwa alendo, chifukwa tampasa mpata woyanga. Iniyo taganizani. Muuthenga wabwino Afarisi amakhala ku sinagogi nthawi zonse. Awawa amene akuchita kuti aphunzitsa malamulo amakhala momwe nthawi zonse. Koma Satanayo mzimu woyipitsa munthuyo umene kutendwa muthenga wabwino uja sumalabada za iwo, sizimamveka za iwo, amangokhala ngati kuti nawonso angokhalira nawo limodzi. Wangobwera Yesu nkumalalika ndi ulamuliro. Yekha Satana kunali iye kuwavumbulukako wasokolokako. Mukubwerera chani? Mufuna kutipweteka iti? Mufuna kutipha? Yesu ali ndi ulamuliro. Afarisi salalika ndi ulamuliro, ndipo Satana satutumuka ayi. Chimene Satana akukuwira atangumuona Ambuye Yesu kuti Yesu akulalika ndi chakuti china chake chamujegwera pena pake, mphamvu za Ambuye Yesu zija zampeza pena pake kuti malo ano si yako. Panaliyepo amamva kuyabwa ndipo sakanakhazikika ayi. Yesu alipompo wamva kutokosedwa pena pake, wakhala ngati wawazidwe chiteze. Ngati tilibe ulamuliro mwa ife, ngati mphamvu zimene Ambuye adatigawira ifeyo tikuziderera nazo, mphamvu zotipitani kalalike ndi padziko lonse lapansi, Satana azifunda ndithu bulangete nkumapanga mkonono m'machalichi mwathu. Satiopa alibe nafe ntchito. Tilibe ulamuliro, tilibe mawu amene angasowetse mtendere Satana, tilibe mzimu weni wa Mulungu umene ungampase bize Satana. Mphamvu zotilibe chifukwa chona kuti sitizipereka ngati osatirake a Yesu ayi. Sitikuyandikana naye iye umene amapangira apostoli aja. Mabanja mwathu anthu fe Satana satiopa chifukwa chona kuti ifeyo nafenso ndife abe, tilibe ulamuliro. Apostoli aja anali anthu ozipereka kwa Yesu, anasiya zonse ndikumatsata Yesu. Koma ife lero tifuna tizinsatira Ambuye Yesu titanyamula zambirimbiri. Tifuna tizinsatira Ambuye Yesu ndi mtima wa hafu, zosagwira. Tiyeni lero abale tiapempherere ansembe onse, masistere ndi abrother, kuti utumiki umene anasankhawo awupase mphamvu, awupase moto pomayandikana ndi Yesu mwini wakeyo. Asazichuluzire zinthu zopanga moyo uno, asakondesese za dziko lapansi ayi. Zikuoneka ngati kukumabwerano ansembe, asisteri amene ena mwa iwo chidwi chawo sichili pa Yesu kupambana za dziko lapansi. Mapeto ake tikhala ndi aneneri amene sangayime pamaso pa Satana, amene Satana sangatutumuke chifukwa kuti alibe ulamuliro mwa iwo, alibe mphamvu mwa iwo. Tiapempherere
kuti atengere serious chitanidwe chimene iwo anachivomera. Asazichulukizire zinthu kuopa kuti angazitalikanise ndi Mulungu mwini wake, potero ndikukhala aneneri opanda mphamvu komanso opereka mpata kwa Satana kuti ayange. Tikusowa ansembe, asogoleri amene ali ndi ulamuliro. Mzimu woyipa uja unavumbuluka chifukwa ulamuliro uja wa Ambuye Yesu unampeza. Inu amene muli m'banja sindiye kuti simungakhale ndi ulamuliro kapena simungatumikire Mulungu mozipereka. Kuli anthu ambanja amenenso amazipereka koopsa kwa Mulungu, ndipo Mulungu amagwiritsa ntchito amene aja ngati aneneri ake. Tiye tilumikizane manja kwina kulikonse kumene Mulungu anakuyitanirako. Muzipase mphamvu, muzipase ulamuliro ochokera kwa Yesu Khristu kuzera mukuyandikana naye, kuwerenga mawu ake, kuyesera zimene amatiphunzitsa ndi kukhala moyo wa Chikhristu. Munali ndi ine Elizeo Bamuthalika, dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.